Сом чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕндзысты Куадзӕны бӕрӕгбон. Ацы бонмӕ адӕм сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц развӕлгъау. Уыдонӕй бирӕтӕ ком фӕдарынц мархойы рӕстӕджы. Нӕ адӕмӕн дӕр ацы бӕрӕгбон у сӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс ӕмӕ йӕ алы бинонтӕ дӕр банысан кӕнынц кадджынӕй. Къуырийы дӕргъы цӕттӕ кӕныны фӕстӕ бирӕ адӕм ӕрцӕуы нӕ горӕты аргъуанмӕ. Уыдонимӕ Мадымайрӕмы аргъуаны дӕр уагъд фӕцӕуынц службӕтӕ. Абон ӕхсӕв уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон литурги, фӕлӕ ацы аз дины кусджытӕ ӕрсидтысты адӕммӕ, цӕмӕй сӕвзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ, бӕрӕгбон банысан кӕной сӕ хӕдзӕртты. Еще раз обращаемся. Пандемия или болезнь, которая есть, она реальная. Мы все это видим, все это понимаем. И максимально тоже мы обращаемся к нашим гражданам, чтобы, ну, кто в группе риска, старики, дети, люди недомогающие, люди, приехавшие откуда-то, максимально воздержаться от посещения богослужения, может быть, ночного. И для этого вот мы и служим субботнюю литургию. Мы согласовали с нашими властями, и у нас есть определенная программа, которую мы вот выполним в рамках вот этого карантина, который есть. Куадзӕн нымад цӕуы рухс, райдзаст ӕмӕ цины бӕрӕгбоныл, ног дуджы райдианыл, цард мӕлӕтыл куы фӕуӕлахиз ӕмӕ нысан кӕны ӕнусон царды символ. Уымӕ гӕсгӕ фыд Яков ӕрсидт нӕ республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй райсом Куадзӕны бӕрӕгбоны мӕрдты бон ма банысан кӕной ӕмӕ ма цӕуой уӕлмӕрдтӕм, уый тыххӕй ис ӕндӕр мысӕн бонтӕ. У нас есть обычай почему-то. Мы в день Пасхи все идем на кладбище. Это неправильно. На кладбище надо идти на девятый день после Пасхи. Это Радоница называется, иронау Мӕрдты Куадзӕн. И тогда тоже будет утром во вторник через 9 дней от Пасхи, значит, это будет вторник, утром будет служба, люди могут прийти, осветить опять куличи яйца, и уже вот тогда мы все идем на кладбище. Но не в пасхальные дни, потому что эти дни надо справлять дома со своими близкими, со своими родными. Нӕ фыдӕлтӕ-иу Куадзӕны сарӕзтой стыр куывдтытӕ, кӕстӕр фӕлтӕртӕ-иу хайад истой алыхуызон хъӕзтыты, ерысты, кафыдысты ӕмӕ-иу зарыдысты. Кадджын сӕм уыд Куадзӕны рӕвдуӕттӕй хъазт, кӕцытӕ хуындысты Тулантӕм къуырццытӕ. Гобозты Агуындӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.